Senina ras turang, mari dage ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 459, siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari guna renungenta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, i bas wari Minggundu si badia enda, ngataken bujur kami man bandu Bapa, sebab ipedakndu kami lit i bas mejuah-juah, janah enggo ka banci iatankenndu kami guna ngorati sada bagin i bas pustakandu si badia nari, i bas kebaktin Minggu kami enda. Bapa, ate kami tuhu-tuhu megiken kerna katandu. Ngerana dage Kam man kami kerina, Tuhan. Arah KesahNdu si Badia, gelah iangkai kami katandu si kentisik nari iogeken kami. Nandangi kemahenNdu pe Bapa si pakekenNdu guna ngamburken katandu. Kam dage Bapa peserta kerina persikapen si enggo ibahanna, gelah kata-kata si ibelaskenna pe enda tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan nari. Bagem Bapa, itemanindu kami, pemenana seh kari pendungina kebaktin kami enda. Reh kami man bandu Tuhan, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande turang ras senina, mari dage sibuka Pustakanta si Badia, si jadi ogen i bas kebaktin Minggu tanggal 5 Juli 2020 enda, ibuat i bas kitab Perjanjin si Mbaru, Roma 12 ayat 1 seh 2. Roma 12 ayat 1 seh 2, iogeken kami jenda nari, bagenda nina Kata Dibata. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena janah kai si sempurna. Bage pe bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Bilangen 15 ayat 17 seh 21. Bilangen 15 ayat 17 seh 21 nina bagenda kata pustaka. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat man banta kerina. Temanta i bas wari Minggu si badia enda, emkap persembahen khusus man Tuhan. Enda rikutken Minggu Kerja Rani. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, persembahen khusus man Tuhan. Mari siuri lebe sada-sada, kai kin erti persembahen. Adi sinin i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, kata persembahen enda ibuat i bas kata dasar sembah, si ertina emkap pernyataan hormat ntah pe hikmat. Pernyataan hormat ntah pe hikmat. Banci ka siidah i bas dampar si deban, pengertian kata sembah enda emkap nuduhken sikap penunduken diri seseorang ntah pe sesuatu yang lebih rendah ntah pe lebih hina nandangi sesuatu ntah pe seseorang yang lebih tinggi ntah pe lebih mulia. Ertina ngatakenca bahwa persembahen emkap hadiah ntah pe pemberian dari seseorang yang derajatna, ya, bage ninta lebe, posisi yang lebih rendah, yang lebih hina kepada seseorang yang mempunyai posisi atau derajat kedudukan yang lebih mulia ntah pe terhormat. Bagem ia definisi kerna persembahen. Sekali nari ulihi kami, persembahen emkap hadiah ntah pe pemberian orang yang mempunyai posisi lebih rendah kepada orang yang mempunyai posisi lebih terhormat. I jenda siidah maka peristiwa penyembahen, ya, peristiwa penyembahen enda tidak terlepas dari peristiwa persembahen. Artina ngatakenca man banta bahwa kalau kita ersembah, lit menda man baban guna isembahken, bage me ia. Artina lit je dua dampar siidah si yang sangat bertentangan, maksud kami, ada orang yang mulia, ada orang yang hina. Ada orang yang mempunyai posisi lebih tinggi, ada orang yang mempunyai posisi lebih rendah. Bage me ia. Janah i bas proses mereken persembahan e, bagi ning kami ndai di awal bahwa orang yang mempunyai posisi lebih rendah, dia memberikan persembahan kepada orang yang lebih tinggi. Artinya ada dua aktivitas yang dikerjakan. Apabila seseorang melakukan penyembahan, dia juga harus memberikan persembahan. Apabila seseorang yang lebih rendah melakukan penyembahan kepada orang yang lebih tinggi posisinya, dia juga harus memberikan persembahan. Enda me si idah kami i bas konteks enda. Janah i bas bahan khotbahta pe, Bilangen 15 ayat 17 seh 21, jelas kal i je ituriken bagaimana siapa, ya, sentabi, siapa yang mempunyai posisi lebih tinggi dan siapa yang mempunyai posisi lebih rendah. Jelas kal i je teridah bahwa Dibata Bapa me enda orang yang, ya, orang ninta, ya, sesuatu yang layak untuk disembah, sesuatu yang mempunyai posisi lebih tinggi, dan manusia posisi yang lebih rendah. Adi sinin i bas kitab Bilangen jelas kal i je. Janah ngatakenca bahwa Dibata me enda yang patut disembah oleh manusia. Bagem ia si idah kami i bas kitab Bilangen enda. Artina ngatakenca bahwa manusia sebagai makhluk yang lebih rendah, dia harus menyembah Tuhan yang lebih tinggi posisinya dengan membawa persembahan. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas kitab Kejadin, i bas invokasionta, teridah jelas uga peristiwa kenca kelenglengen, kenca air bah, Nuah mereken persembahen man Dibata. Adi sirunut kerna peristiwa air bah ntah pe kelenglengen, teridah i je bahwa ada karya penyelamatan yang dikerjakan, yang dibuat oleh Allah yang lebih tinggi tadi terhadap Nuah ras kerina isi jabuna. E makana i bas dungna kelenglengen enda, i bas dungna air bah enda, ibereken Nuah me enda persembahen man Tuhan. Ngatakenca bahwa Dibata e me si mereken kegeluhen man bangku bage pe isi jabungku nina, e maka kupersembahken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Adi siperdiateken, sioge kitab Kejadin, i bas Kejadin 4, i ja i bas peristiwa Kain ras Habil, ya, iketken kami ku je. Ternyata, ope denga peristiwa Kain dan Habil, belum ada diaturkan i bas Pustaka Si Badia tata cara memberikan persembahan. Banci kari oratindu, banci kari ogendu bas rumah, i rumahndu masing-masing, benar atau tidak. Sebelum peristiwa Kain dan Habil memberikan persembahan kepada Tuhan, belum ada. Belum ada perintah untuk memberikan persembahan kepada Tuhan. Tapi kalau kita runut peristiwa, ketika Kain dan Habil memberikan persembahan, aminna pe belum ada perintah dari Tuhan, artina ngatakenca bahwa karakter, ya, karakter jati diri, kebiasaan untuk memberikan persembahan itu sudah melekat dalam diri manusia. Ya. Tanpa diperintah pun manusia sudah berinisiatif untuk memberikan persembahan kepada sesuatu, seseorang yang dia anggap mempunyai posisi ataupun kedudukan yang lebih tinggi. Terjadi dan tertulis enda i bas Pustaka Si Badia. Kain dan Habil tidak ada yang memerintahkan untuk memberikan persembahan, tapi dia berinisiatif. Artina ngatakenca bahwa karakter, ya, kebiasaan, apa namanya, inisiatif untuk memberikan persembahan itu hadir datangnya dari manusia. Berarti sudah lumrahlah, ya, kalau manusia hidup itu dan dia merasa ada sesuatu, ada kekuatan yang lebih besar daripada dia, wajarlah dia memberikan persembahan kepada sesuatu atau seseorang yang lebih tinggi itu. Enda me si terjadi, enda me si idah uga kerna turi-turin persembahan enda. Aminna pe mungkin, ya, adi siperdiateken ka kenca kejadin Kain ras Habil, sudah mulai ada diaturkan, ya, sudah mulai ada diaturkan tata cara untuk memberikan persembahan. Enda terutama i bas kitab pustakanta, ya, i bas, apa ya, bangsa Israel. Bage me ia. Iaturken kerna bagaimana harus memberikan persembahan-persembahan. Bapa nande turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas invokasio bagi ning kami ndai, ketika kelengelengen sudah berakhir, air bah sudah berakhir, Nuah secara inisiatif mengambil asuh-asuhen, rubia-rubia yang ikut dia dalam kapal bersama-sama dia, yang tidak diharamkan, dan dia mempersembahkan itu kepada Tuhan sebagai pengatakan bujur bahwa dia diselamatkan dan seisi rumahnya. Dan apa yang terjadi? Sangat luar biasa adi siperdiateken i bas kitab enda, bahwa persembahan Nuah enda, ya, bauna, ya, bauna merim iakap Dibata. Janah enda ialoken Dibata, janah tertulis i bas Pustaka Si Badia, i bas kitab Bilangen enda, bahwa erkusur, ya, sentabi bas kitab Kejadin, erkusur ukur Dibata, maka Dibata erpadan. Ya, bage nina, maka Dibata erpadan lanai numpahi doni enda erkiteken perbahanen manusia. Lihat bagaimana, ya, efeknya ketika Tuhan menerima persembahan kita. Sampai Tuhan erpadan lanai numpahi doni enda. Ya, kami mengatakan, lihat bagaimana efek yang sangat besar ketika kita memberikan persembahan dan persembahan itu diterima dan baunya harum di hadapan Tuhan. Bapa nande turang ras senina, ogenta i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. Enda ngerana kerna bagaimana respon manusia, ya. Bagaimana respon manusia nandangi perkuah ate Dibata si mbelin e. Nina i je i bas kitab Roma 12 ayat 1 seh 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Ya. Paulus ngatakenca, nginget perkuah ate Dibata si mbelin. Artina, leben kap perkuah ate Dibata e si aloken. Leben kap perkuah ate Dibata si mbelin e isehkenNa man banta. Si inget, coba sigargari, sigargari. Apa kira-kira perkuah ate si mbelin si reh ku tengah-tengah kegeluhenta? Coba sigargari masing-masing. Adi kami ngatakenca bahwa si pertama, keselamaten. Apa itu keselamaten? Keselamaten dalam tengah-tengah doni enda. Banci kita medak erpagi-pagi ndai, ras ka kita erkebaktin Minggu. Banci ka kita erkesah alu mehuli, la lit persoalen pinakit. Banci ka si idahen, tatapndu ka video enda kari idahndu. Banci ka kita si begin. Itu adalah keselamatan yang dari doni enda, yang sentabi, yang ada di dunia ini, yang diberikan Tuhan kepada kita. Artina ngatakenca keselamatan itu yang kita bisa nikmati setiap hari, itu adalah salah satu bentuk, ya, perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta. Terkadang memang, ya, ban kai, ya, ban enggo usurna e sialoken, lanai siakap meherga. Lanai siakap meherga kesah e, lanai siakap meherga matata banci denga erpengidah, kai kin e, ninta ka. Lupa kita bahwa ada senina turangta, ya, yang sedang dirawat di rumah sakit saat ini, sedang membutuhkan oksigen yang dia harus bayar. Ya. Ada senina turangta yang memang harus ertambar ku dokter spesialis mata, erkiteken lit gangguan bas matana. Lit senina turangta yang harus berobat ke THT karena ada persoalan di telinganya. Bayangkan ketika itu terjadi dalam kehidupan kita, betapa berharganya keselamatan itu, betapa berharganya kesah e. Tapi adi lenga kin seh ku ja, siakap kin memang, ah, kan sudah lumrah, sudah biasa. Hati-hati dengan itu. Yang kedua, kai kin perkuah ate Dibata si mbelin si iberekenNa man banta? Inget, kai nina Dibata, "Aku seri kap nderbih genduari ras pagi." Ngatakenca bahwa ada padan Dibata, lit janci Dibata. Adi kita kin ngaku sebagai anak-anakNa, iberekenNa pagi man banta kegeluhen si rasa lalap i bas surga pagi. I ja, bagena ia. Kenca pagi kita lanai jenda. Kenca pagi lanai si ingani doni enda ipadanken Dibata sada negeri, sada ingan si mehuli, inganta pagi je ermeriah ukur. Ya, itu adalah perkuah ate si mbelin yang kedua. Maksud kami ngatakenca, aminna pe lenga kita ku jah pagi, enggo ipesikap Dibata, enggo ibereken Dibata keselamatan-keselamatan, perkuah ate si mbelin si iberekenNa man banta, si enggo sinanami setiap hari. Itu adalah perkuah ate Dibata. Penungkunenna gundari, ma bage? Bagaimana respon kita? Ma nina ndai, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta." Kai nina Paulus? "Kupindo man bandu." Artina, ipindoken Paulus ada respon dari kita. Menginget, ya, menginget perkuah ate Dibata e, ipindoken Paulus man banta, gelahna min, kai nina jenda i bas kitab Roma enda, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja. Endeskenlah kulandu man Dibata saja," kai nina, "selaku persembahen si nggeluh." Bagem ipindoken Paulus, ya, arah kitab Roma enda, ada respon kita terhadap perkuah ate Dibata si enggo iberekenNa man banta si mbelin ndai. Kai e? Ngendesken kulanta jadi persembahen si nggeluh. Kai ka nina? Si ngena atena. Berarti lit kang persembahen kula si la ngena atena? Lit. Tapi jenda nina Paulus, "Kupindoken man bandu gelah endeskenndu kulandu man Dibata saja rikutken si ngena atena." Kai jenda ertina? Bapa nande turang ras senina, mari sigargari tole Pustaka Si Badia. Sibuka Roma 6 ayat 12 seh 14. Ogeken kami jenda nari, bagenda nina kata Pustaka. "E maka olanai pelepas dosa ngerajai kulandu, si la banci lang mate e, gelah ola iikutkenndu kinirincuhenna. 13, bage pe ola pelepas ringringndu ipake dosa guna ndalanken si jahat, tapi endeskenlah dirindu man Dibata bagi kalak si ipekeke i bas si mate nari. Endeskenlah ringringndu guna ipake Dibata ngelakoken si ngena atena." Janah 14 nina, "Dosa lanai erkuasa nandangi kam, sabap kam lanai nggeluh i teruh kuasa undang-undang, tapi i teruh lias ate Dibata." Ertina, maksud kami ngatakenca, ipindoken Paulus gelah kita ngendesken kulanta jadi persembahen si nggeluh man Dibata, ertina tertuang i bas Roma 6 ayat 12 seh 14 enda. Kai e? Si pertama, mulahi dosa si ngerajai kulanta enda. Ya. Mulahi dosa si ngerajai kulanta ras ringringta enda. Ringring masih teh ya. Bage me, tan kerina lah, em ia ringring kerina. Gelahna kai? Sebabna adi i teruh kuasa dosa kita, kita i teruh kuasa kerincuhenna. Bage me ia. Artina ngatakenca bahwa adi pulah ateta, dagingta enda ras ringringta enda si pulahi ateta i bas dosa gelah banci si persembahken jadi persembahen si nggeluh man Tuhan, kita harus ngendesken dirinta enda man Dibata. Si endesken dirinta enda bage pe ringringta kerina man kuasa Dibata, gelahna min banci persembahen e iatanken Dibata. Ya. Gelahna min dagingta enda, gelahna min ringringta enda atan ialoken Dibata jadi persembahen si nggeluh. Bapa nande turang senina, kai nina je i bas, kembali lagi ke kitab Roma 12, bage me arusna, ya, bage me arusna kalak Kristen ersembah man Dibata selaku makhluk si rukur. Roma 12 ayat, sentabi, Roma 12 ayat 1 sampai 2 berbicara mengenai persembahan, tapi tidak berbicara mengenai materi. Ya, bagaimana ya? Roma 12 ayat 1 sampai 2 berbicara mengenai persembahan, tapi tidak berbicara mengenai uang. tidak berbicara mengenai materi. Tapi Roma 12 ayat 1 sampai 2 berbicara bagaimana dirinta, kulanta, ringringta enda em jadi persembahan si nggeluh man Tuhan. Kai si ipindoken man banta i bas kita ateta ngendesken kulanta enda man Tuhan guna jadi persembahan si nggeluh? Mari sibuka Epesus 5 ayat 10 seh 17. Ogeken kami jenda nari. Epesus 5 ayat 10 seh 17 bagenda nina, "Daramilah kai si ngena ate Tuhan. Ola kam ikut i bas perbahanen kalak si gelap, si sia-sia, tapi bukakenlah perbahanen-perbahanen si bage. Si tuhuna ncakapken kerna kai si ibahanna alu erbuni-buni e pe, ya, e pe mereha nge," nina. "Janah kai si ibukaken i bas terang tangkas me." Ayat 14, "Janah kerina si banci idah alu tangkas, e terang gelarna. E sebabna maka ikataken i bas ende-enden, 'Medakkenlah, o kam si tunduh, janah kekekenlah i bas si mate nari.'" Ayat teruhna, "Ersinalsallah me Kristus ku babondu." Ayat 15 kai nina je? "E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu." Sekali nari kataken kami, Roma 12 ayat 1 sampai 2 berbicara bukan mengenai materi, bukan mengenai uang, tetap mengenai persembahan, tapi mengenai daging kulanta ras ringringta kerina. Kai i je ikatakenna? Persembahan si nggeluh, si ngena bagi ate Tuhan, emkap arah perukuren, arah pengerana ras perbahanenta si mehuli. Melala gia persembahenndu, adi dung kam mereken persembahen e, cakapkenndu kalak man kai. Oh, bage. Kai nina ndai jenda? Darami kai si ngena ate Tuhan. Berarti ketika Tuhan erngena ate kerna kai si silakoken, Dia terima persembahan itu. Daramilah kai si ngena ate Dibata. Meriah nge kap Dibata bicara melala gia persembahenta ku gereja enda, tapi dung e sicakapken kalak si deban. Lang. La ngena ate Dibata. Meriah nge akap Tuhan adi sitokohi Dibata erkelang-kelangken gerejana, maksud kami, adi sitokohi gerejana i bas kita mereken persembahen, lang. Peristiwa Ananias ras Sapira, ma bage? Ia pe erbual bage ia. Padahal ketika dia belum persembahkan itu kepada gereja, itu masih menjadi miliknya. Ingat, daramilah kai si ngena ate Dibata. Kai ka nina i bas kitab Matius, kai atendu, kai si ngena atendu bahan kalak man bandu, lakoken ka e lebe man bana. Labo meriah cakapken kalak, meriah cakapken kalak ma bage? Tapi coba ingat kai nina. Ketika kita cakapken kekurangan kalak si deban, ma bage, alu babahta enda, ingat, jangan lupa kita. Ketika kita mencakapken kekurangan orang lain dengan babahta, orang lain juga punya babah, ma bage, dan kita juga punya kekurangan. Hati-hati ketika kita mengambil posisi di situ. Si peduaken kai nina, perdiatekenlah lagu langkahndu. Jelas kataken e. Adi memang kin ateta mpersembahken dirinta, daging kulanta, ringringta enda jadi persembahan si nggeluh, si ngena bagi ate Tuhan, kai nina, perdiatekenlah lagu langkahndu, nina. Labo lit je katakenna, perdiateken lagu langkah senina turangndu. Lang. Kai nina Dibata, koreksi diri. Ma bage? Koreksi diri. Supaya layak atau tidak dagingta enda ipersembahken man Dibata. Mulailah, ya, perdiateken lagu langkahta masing-masing. Ya. Ola padah terlalu, apa ya, terlalu asik kita encakapken lagu langkah kalak si deban. Terlalu asik kita encakapken kekurangan kalak si deban. Padahal kita juga punya kekurangan. Kai nina, tertulis kang i bas Matius 7 ayat 3 nina, "Selumbar di mata orang lain kita lihat, tapi balok di mata sendiri tidak kita lihat," nina. Ma bage nge rusur kita, kai gelarna, manusia enda. Em senina ras turang, bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Adi kin ateta sipakeken dagingta enda jadi persembahan si nggeluh si ngena ate Dibata, em kap makana perukuren, pengerana ras perbahanenta pe harus si ngena ate Tuhan. Nah, sekali nari kataken kami, Roma 12 ayat 1 sampai 2 bukan berbicara mengenai materi, tapi mengenai tubuh. Si peduaken, khotbahta, oh, bage. Khotbah i bas kitab Bilangen 15, i je Dibata mereken undang-undang persembahen man Musa, gelahna min undang-undang enda ibereken man bangsa Israel, gelah jadi ikuten. Adi i bas kitab Bilangen sudah mulai kita berbicara mengenai persembahan materi, persembahan uang, ya, korban ras si deban. Nah, ini yang dibicarakan di situ. Adi siinget, sirunut peristiwa ketika bangsa Israel berangkat dari tanah Mesir ke tanah Kanaan, dia tidak bekerja. Apa ge? Tidak bekerja, hanya disuruh Tuhan untuk berjalan-berjalan menuju ke tanah Kanaan. Kai ban Tuhan je, labo pediatna. Apa ge? Ibereken Tuhan manna jadi pangan bangsa Israel gelah ola ia kelihen. Apa ge? Tapi ketika bangsa Israel sudah sampai di tanah Kanaan, silahkan cek di Alkitab. Apa ge? Stop manna. Apa ge? Ketika bangsa Israel sudah sampai di tanah Kanaan, disetop Dibata manna ndai. Lanai iperehna i bas langit nari. Tapi kai yang terjadi? Isuruh Dibata bangsa Israel berusaha mengolah tanah dari bawah sekarang, bagena. Ndai manna arah datas nari, arah langit, gundari ibereken Tuhan kuasa man bangsa Israel guna berusaha mengusahai tanah si ibereken Dibata man bana. Em si terjadi. Janah siinget i je, ketika bangsa Israel mulai berusaha, mulai ngusahai taneh si ibereken Dibata man bana, turah hasilna. Ma bage kan? Turah hasilna, em tandana ipasu-pasu Tuhan pendahin bangsa Israel. Janah tertulis i je, harus nge enda bangsa Israel mereken persembahan. Kita lihat, ketika dalam perjalanan, ya, dalam perjalanan bangsa Israel dari Mesir ke Kanaan, manna si ibereken Dibata man bana, Tuhan tidak tuntut itu. Tidak tuntut persembahan, begini ya. Tapi ketika bangsa Israel sudah mengusahai tanah, Tuhan tuntut persembahan karena Tuhan sudah memberikan pasu-pasu, begini ya. Ngatakenca i bas Imamat 23 ayat 21, kai nina je? Ya, kita bahasakan secara bahasa umum, ora et labora. Artina, sitotoken kai si ateta siusahaken e, janah sikerjaken kai si enggo siusahaken e, janah ola lupa, lit i je sada bagin si harus ipersembahken kita man Tuhan. Bapa nande turang ras senina, bagenda minggu enda, minggu kerja rani, ya. Minggu kerja rani, minggu ersembah mereken persembahan khusus man Dibata. Enggo me ndai gedang ban kami turi-turinna, bagaimana, kenapa kita memberikan persembahan, ternyata sebelum diaturkan pun kita sudah berinisiatif. Ola kari maksud kami talu kita ras nini-nininta si lenga erkiniteken man Tuhan Yesus, ya. Ola kari talu kita erkiteken kala ka merenda nini-nininta, ya, mereken persembahan e pe si mehulina man, ya, sentabi man pajuh-pajuhenna, man begu jabuna berekenna, asal motong manuk kal ngenca ia, berekenna mis pahana yang terbaik. Si mehulina berekenna man, ya, Dibatana, kai ia tek. Apa yang terjadi dengan sekarang? Ya, coba kita kembali, ya, kembali kitab Epesus ndai, perdiateken lagu langkahta. Coba kita koreksi, bagaimana persembahan kita selama ini. Adi sendah kerna kerja rani. Mungkin erkiteken bagenda penakit enda, ya, ateta min memang tahun si lewat ketika kita susun program, tahun enda ateta sikerjaken kerja rani enda alu meriah ukur, sibaba kerina hasil jumanta, bagem rencana runggun i bas tahun si lewat, tapi erkiteken bagenda denga sangana penakit enda, lenga terban kita. Bagem saja. Artina ngatakenca man banta turang ras senina, bapa nande si kelengi Tuhan, Tetaplah sigejapken pasu-pasu i bas Dibata e seh man banta. Janah sipeduaken kai nina. Maka persembahan kerja rani e, ma bage, emkap persembahan si khusus man Dibata. Sekali ngenca sada tahun. Sekali ngenca sada tahun. Artinya ini persembahan yang dikhususkan ya, satu tahun sekali karena tidak dua kali dalam setahun maksud kami, berarti ini dikhususkan, istimewa maksud kami. E makana harus sipersiapkan alu tuhu-tuhu. Bage me ia, tidak bisa sembarangan, ola mekarus kin nina. Janah tentuna sipeteluken, si terakhir, siberekenlah persembahan kerja raninta si mehulina alu meriah ukur. Bapa nande turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekali nari ogeken kami persembahan khusus man Tuhan, emkap persembahan si istimewa, si memang, ya, si khususkan, adi bas kita GBKP emkap persembahan kerna kerja rani. Bujur, bagem kata ngenca si ngasup ibelasken kami, lebih kurangna Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kataNdu enggo ipeseh kami. Ngarap kami kataNdu enda banci pakeken i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, janah kataNdu enda banci mabai kami, guna tuhu-tuhu kami banci ngendesken persembahen kami alu mehuli, terutama i bas persembahen kerja rani enda, Tuhan. Bapa, tek kami kataNdu enda ndauh i bas sempurna nari. Kam dage si pesertasa kerina. Gelah kataNdu enda pe banci iangkai kami kerina perpulungenNdu, Tuhan. Bagem Bapa, toto ras sembah kami, reh kami man baNdu, erkelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Gundari mari kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta. Ras kita rende i bas kitab Ende-endenta 354, sibenaken ayat 1 seh ku ayat si peduaken. Mari, enggo sipepulung persembahenta, ras kita ertoto i bas pertoton persembahen bage pe sapanta. Mari, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab iatankenNdu denga kami guna banci pulung, aminna pe i bas rumah kami sekalak-sekalak, i bas tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tapi ipersada Tuhan kami. I bas teknologi si enggo iatanken Tuhan, si ngasup kami ngelakokenca i bas kebaktin minggu enda. Janah iatanken Tuhan kami, Bapa, ngendesken sada bagin pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasu dage persembahen enda, Tuhan. Jadi persembahen si merim i adep-adepenNdu, guna banci pakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah, nehken keadilen, kebujuren, ras kedamen. Bapa, janah Kam ka dage si masu-masu kai si lit si tading i bas kami, gelah ngasup kami mereken terulin i bas perjumpan kami selanjutna, Bapa. I bas paksa enda pe Tuhan ersada toto kami. I bas pertoton sapat kami, Bapa, tetap kami notoken kerna bangsa ras negara kami enda, Tuhan. I ja i bas tengah-tengah doni enda litna sada pinakit si ngeliami, virus si ngeliami i bas tengah-tengah doni enda. AjariNdu pemimpin-pemimpin negara-negara kami. Sebelang-belang doni enda, Bapa, terkhusus terutama pemimpin negara kami. Gelah erngasupna ia, Tuhan, guna mabai negara enda, negara kami enda, guna banci menghadapi peristiwa enda. Mulai bas tingkat pusat nari, propinsi bage pe daerah kami, ipersadandu kerina arihna, guna banci ndungi, ndalanken si mehulina kerna pinakit enda. Bage pe la lupa kami ertoto nandangi kerina kemahenNdu. Pandita-pandita kami, pertua diaken, pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, tim unit si lit i bas tengah-tengah gereja kami, GBKP enda, bage pe pemimpin-pemimpin gereja-gereja si deban, janah la lupa kami sinaturang kami, pemimpin-pemimpin agama-agama si deban, si mabai kerina perpulungenna, Bapa, gelah tuhu-tuhu tetap sabar megegeh i bas ngaloken kejadin si bagenda rupa, gelah tuhu-tuhu, Bapa, ersada arih kami, ersada gegeh kami guna ngelawan pinakit enda, Tuhan. Bapa, ipersadandu kerina arih kami. Bage pe la lupa kami ertoto kerna tenaga-tenaga medis si ngerawat kekelengen kami, si terkena pinakit enda pe, man kekelengen kami si jadi ODP, PDP, si enggo positif terkena. Tuhan si masu-masu. Tenaga medis si ngerawatsa bage pe tambar si pakeken man bana gelah banci lampas ia madan, janah mulihken bagi sedia kala doni kami enda, Tuhan. Bage pe, Tuhan, i bas tengah-tengah gereja kami, ertoto kami khusus nandangi kerina perpulungenNdu. Tuhan si masu-masu kami kerina, rikutken kecibal kami sekalak-sekalak. Tuhu-tuhu, Bapa, mberat kal percuban si reh man kami bas tengah-tengah pandemi pinakit enda. Tapi la kami celus, Tuhan, tetap kami erpengendes man Tuhan saja, ngendesken kegeluhen kami, ekonomi kami ku bas tan Tuhan. Kam si masu-masu kami kerina, Bapa. BerekenNdu man kami kengasupen guna ngantusi kai kin sura-sura Tuhan i bas peristiwa enda, gelah lalap kami megegeh, gelah lalap kami ergegehna, tetap kami erkemalangen man Tuhan saja. Bapa, nandangi senina turang kami, orang tua kami, amin la pe belasken kami gelarna sekalak-sekalak i bas paksa gundari enda, si lit i bas keadaan kurang sehat, tetap itotoken kami ia, Bapa. Kam kap Dibata, dokter si tuhu-tuhu si ngasup ngangkat sakit pinakit kekelengen kami enda kerina. Pasu-pasu ia kerina, Bapa. BerekenNdu tambar si mesinteng, pasu-pasuNdu keluarga si ngerawatsa pe, Kam si masu-masusa, Bapa. Bagem Tuhan, kerinana runggun kami enda, kegeluhen kami endesken kami ku bas tan Tuhan, bage pe ras gereja kami, tetap Tuhan si mereken si mehulina. Bagem Bapa, pertoton persembahen ras sapat kami enda endesken kami ku bas tanNdu, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari dage siujungi kerna kebaktinta enda, rende kita Kitab Ende-enden nomor 386, siendeken ayat 1 seh ayat si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi pertoton si ajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kebaktinta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina.